ini khususnya dari kepanitiaan Kira Budaya bagorejo karnival 2025 yang sudah hadir, atau juga dari kamar yang bertugas yang ada di belakang panggung utama, dari Jalan Polsek, juga Koramil, dan juga dari seluruh yang hadir, dan juga dari seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, dan juga dari teman-teman dari kepemudaan, sesama berbagi. Salam jiwa, Hesong, tidak ada kabar barang. Kami semua